Wez'ê Şingal ji 2017 were wez'ekî misteqir e. Ji 2017 were wez'ê misteqir e û ney hacê tiştekî ye bê. Ney hacê ti quweta ye. Qeweta ava çar sala û kef sala pêncê eman Şingal çêkirî ew qewet Bes e. Û ji întîxaba re me navê tu mişkile û tu wez'e bixerbitê li Şingal de. Ji ber întîxaba. Û şe'bê Şingal ji çend Iraqê hemî başqa ye. Ji 2003 were bere şe'bê Şingal bibihênê Kî mireşehî çêbûbê fêdekir Şingal kira. He key êzidî bê û key şîa bê û key sinna bê û key fileh bê û key çi kes bê î iraqî î şingalî û mireşeh bûbê kaceke çi Şingal re kira. Ê Şingal re kirî bere dengê xwe bidenê tê. Ev merci'eya me Sîstanî wedgî el mucerreb la yucerreb. Ê te çar sala te dabê tê û heşt sala el berleman de mabê û tiştek nekirî hek te dayê tu gunehê nefsa xwe hildigirî. Tu guneh hildigirî û tu gunehê şe'b hildigirî. Tu dî êkî neyheq. Te diya yekî ney heq. Î tişkî li te fêdekê li şe'b neka û bes li kûrka xwe bigerê. Ji dû vî şe'bê Şingal ê şerîkata çêkan, qesrê sê çar tabiq çêkan, pê şeşmonîka sar bin û şe'b kêlok behcan lê hezreta. Bere sewtê xwe nedanê tê. Ber sewtê xwe bidin wî ku rojekê îstîfada wan jê çêbê. Ku rojekê meşarî'a li Şingal çêkan, misteşfa çêkan, şari'a çêkan, bînayetê keftî bê serrastkan. Ne hema ji wî çêkan Monîka na deh Monîka bide dû xwe fêdeka me ji Monîkayê dû wî nîna. Kî bê? Heke Êzidî bê key bisilman bê key fillah bê çi dînî bê? Heke ew li nefsa xwe bigerê û li Monîka û bibêhnê fexfexê û retlê terempêla bide dû xwe û şe'b tiştek jêr nekirî. Bere cêl wî ve bere bere misteşfê çêkan, cêl wî ve bere daîra çêkan, bere tapoy me vegerînên, ber mehkemê serrast kan, bere daîrê me ê ji dil hewken çêkan wekîn ev li Mûsil de qe rib'ê Şingal nekefta, 6000 û hinekî tewîd bira. Heta niha êkî tenê tewîdek li Şingal nebira. Ber telpka daîreka tewîdê bê Şingal û bere miamela çêka. Ev miamelê çêkirîn ez mesûlê vê peyva xwe hemi derewna. Ji 2017 were hema me Mi çêkira heta niha nedane. Nihanekê 2021 a. Miamele kil kur li erdiye çar sala nate wulînê. Hekey danê bên bere bidin ke ney danê bên wekî ne hewce ya. Şirta here mehkemê û ji mehkemê her ziraet û ziraet here tapo û tapo here daîra îtfa û ji daîra îtfa here nize daîra çê vê hewê mesrefê bere me nekin. Em dikeftîne ew deh cemaanetê me zêdetir dikin. Ji vê daîrê me li vê daîrê dikin hûn derew. Ji 2003 heta nekî 2014 şarek ji mêterek şarek Şingal çê nebû. Ji 2003 heta bi 2014 heta bi 2017 di blok li serêk nekine cêkî. Misteşfe nebû, medrese nebûn. Wez'ekî yekî nizanî çawa yê mixerbat. Vêceke nihanekê li van tîqaba şe'bê Şingal vebin bi ser vê malmîratihê de bi ser vê bi hezara DAIŞ birî bi ser bi hezara malê di wan xirab bûyîn bi hezara malê di wan wêran kirîn û talan kirîn. Cihekê berev întîxab jî çê ji berev me li ser raya me bihêlin. Ber şe'bî li ser raya xwe bê. Ne bi zexta ey selte de bê, bi zexta ey qewetê de bê. Nihanekê ez dibênim li vî zirûfî heta min mihtacî cêş na. Yani niha cêş fêde kir me nake ya. Me navî xelkê Şingal Tirka Şingal tû de nada. Heke bî zilam li Şingal de man li ber DAIŞ'ê sekirin tû Şingal naselimînin DAIŞ. Heke ji ber DAIŞ'e heke 20 nefer li Şingal de bin tû naselimînin DAIŞ. Ne mihtacî ey qewetê ne. Em bes ne. Nihanekê şe'bê tê de, şe'bekî miseleh, şe'bekî serrast, î durist, î bi îman, ji îmana xwe heke bû şer dike. Ji îmana xwe. Ne ji ber diravekî û ne ji ber hizbekî û ne ji ber tiştekî, ji ber şerefa xwe, ji ber axa xwe. Xiyaneteke li me çêbû bi DAIŞ re, me terka axa xwe da, me terka hemî da. Ew nihanekê tûde nema. Heke nihanekê DAIŞ bê pîlî zarwa bikin tûde narevin. Ev ewel peyv. Ez mesûlê vê peyvê cemî nihanekê li Şingalê DAIŞ yê Iraqê min bê bes Şingal tûde Şingal narevê. Qediya caka din birevin em narevin. Û heka êzidî bê û hekayî bisilman bê lazim dîfaa şerefa xwe bike û dîfaa erdê xwe bike û dîfaa bajarê xwe bike, bajarê xwe biemrînê. Ji nêv şar'e û kolanên xelkê bi şereftir e. Heka niha ez ricaka min hene ev ê xîvadê nazih vegerin malê xwe. Heka mala keftî bê, heka mala erdê wê mişt û xîvek tê de vekir, ji wê xîvê her bi şereftir e. Newdî li erdê xwe de ye. Sed salî li wê derê bê wediyê Şingalî, her wediyê Şingalî yo. Wenagî Kurdî yo, wediyê Şingalî yo. Heka sed salî li wê bê. Vê jî her heka Şingalî ya, ber bê ser şerefa xwe, ser Şingalî tê xwe. Mala keftî wê ber ava kir ji xwe re. Derewa dike malek nîne şixulekî neke maleka bê ratib teqrîben ha nemaya. Heke her mah sed blokî xwe bînê hî berî her çar salê li pêncê li wê derê de ev heft sal e li wê derê heke her mah sed blokî lêke hî maleka xwe ava dike. Beriya digo digo Şam şekir e weten hî şêrîntir e. Xwedê niha ev ê di xelet kirîn ê çoyîn dewlet a. Ne şerefek a, kêmeyhek a. Hek wî li mala xwe pîvaz û nan xwarbayê tê ji dolmû qoziyê Elmanya û Ustralya û Nemsa wan bi şereftir bû. Yanî îmana wî bi qewettir dibû. Şerefa wî ji niha bitir bi qewî dibû. Ço wê derê lazima guan bê Ewropî bibê. Çaxê Ewropî bû dîn û diyaneteke bi dest nakevê. Ez mesûlê vê peyva xwe. Bere li mala xwe bê, bere li gundê xwe bê, bere çandina xwe bike, bere dib bê pezî xwe xweyî ke, bere mirîşka ji xwe xweyî ke, heşke dinê min nebî sê kijnê demre. Em deh duanzdeh roja li vî ciwayî man ne avek li çûwê de hebû ne xwarin tê hebû. Yek ji me nemir. Ê ji nêza namirê derewa dikin. Heçê erdekî xwe kire, matoreka xwe çêkir, çê sîbayeka xwe çêkir, heçê pezekî xwe xweyî kir, heçê mirîşkir xweyî kir, heçê çandineka xwe xweyî bistan û ew çêkirin. Ê ji nêza namirê. Wekî ez bê qîmet bibim, belê ez li mala xwe de bi qîmet bim.